Бэрдьигэстээх ыччат агентствотын тэрээһининэн уонна нэһилиэк аҕаларын сүбэтин өйөбүлүнэн сайыны көрсө сыл ахсын ыытыллар Эрчимэн Бэргэн обургу уолаттарга төрүт спорт көрүҥэр биэс түһүмэхтээх күрэхтэһии быйыл бэһис төгүлүн ыытылынна. Сынньалаҥ пааркатын тойон түһүлгэтигэр 16 уоһэтте аастаах алта уол кыттыыны ылла. Бастакы көрүҥ үс төгүл үс буолла. Манна Саян Федоров үһүс холонуутугар 24 миэтэрэ 71 сантиметр ыстанан бастаата. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Кэнэҕэски былааммыт диэн былааммыт открытый оҥоруохпутун баҕарабыт. Открытый улусный турнир Эрчимэн Бэргэн. Онно ыһыах бириэмэтигэр сөп түбэһиннэрэммит оҥордохпутуна дьиҥинэ улуустан барытыттан кэлиэтилэр. Иккис түһүмэх тутум эргиирэ буолла. Бу көрүҥ быйыл икки уолга табыллыбата. Оттон Саян Федоров түөрт түөттэр диэн эмиэ инники күөҥҥэ таҕыста. Кини кэннэ сүүрбэ иккитэ эргийбит Вальгис Данилов уонна тилэх баттаһа Айсен Белолюбскай сүүрбэ биирдэр гиэн тутумҥа иккис уонна үһүс миэстэлээх буоллулар. Икки. Он үс. Үһүс көрүҥ ыһыылаах-хаһыылаах мас тардыһыы буолла. Манна былырыыҥҥы Эрчимэн Бэргэҥҥэ кыттыыны ылбыт мас тардыһыытын көрүҥүнэн дьарыктанар Богдан Луковцев бастаата. Иккис Вальгис Данилов, үһүс Саян Федоров буоллулар. Хапсаҕай үчүгэйдик ааста. Хапсайга сыһан биэрбитим. Онно тааһым үчүгэй. Тутум, тутумнуурум буоллар бастыам этэ диибин. Атаак онно көрүн ханаадайса. Уоһэттэн буолла. Вальгис Данилов үүн эмиэ үчүгэй. Маска бой биэрбитин да хапсайга хапсайды үөрүйэх буолахпын, бэйэм туохпун. Кырардахпыттан охсаан дьарыктаммытым. Сүүрүүнэн күтүнэн дьарыктамматаҕым. Онтон масыдыһы киирэммин дьоннук дьарыктанан киирэммин манна кыттыыны сылдьабын. Кэлэр түһүмэхтэр хапсаҕай уонна таас көтөҕүү буолла. Хапсаҕай финалыгар күрэхтэһии күүстээхтэрэ Вальгис Данилов, Богдан Луковцевтыын күөн көрүстүлэр. Тыҥааһыннаах киирсии буолла. Манна Вальгис бастаата. Оттон таас көтөҕүү көрүҥэр уолаттар 75 киилэ ыйааһыннаах кумахтаах куулу көтөҕөн баран хаамтылар. Бу көрүҥҥэ Богдан Луковцев 300 миэтэрэ уһуну хааман тэҥнээҕин булбата. Баранец, баранец. Оны тиэхиньэ. Үбэбэс, үбэбэс үрбөтө тыллаах кытылым. Очо үһүс үһүс сылында подряд. Аата инники сылларга хайдах кыттыбытын? Та барыта кыраны халаабытым. Төрдүс төрдүс буолбутум асып сылга общийга. Бу быйыл хайда баран иһэн? Та нормально. Ханнык көрүҥнэр хайдах аастылар? Хапсаайга үһүс булум. Онно оннааҕылар хоох мессеппин. Түмүккэ Эрчимэн Бэргэн 2026 муҥутуур кыайыылааҕынан Вальгис Данилов бастаата. Иккискэ Богдан Лукопсов, үһүскэ Саян Федоров буоллулар. Бу иккис күрэҕим уопсайа Хүбүтү сыллаахха үстээбитим. Былырын кыттыбатаҕым. Онно быйыл бу дьагытынным. Онно Ото хаамый үчүгэйдик ааспыт көрүҥүм хапсаҕай. Хапсаҕайга тэҥҥэ бастаатым. Онно мас тардыһыы, тутум эргиир, уонна таас көтөҕүү үһүөннэри призердаатым. Сотору сбордуктаахпыт эмиэ Маҕараска. Онно ото июнь июнь саҕаланыытыттан дьарыктаахпыт мас тардыыга. Соловьев Александр Павлович дьарыктыыр. Бу курдук кэнчээри ыччаты чөл олоххо угуйар, төрүт спорка сыһыарар Эрчимэн Бэргэн күрэхтэһии. Сыл ахсын оҕолор, төрөппүттэр болҕомтолорун тардар нэһилиэк успуорка улахан тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ буолла. Күрэхтэһиини тэрийбит ыччат агентствота судьуйалаабыт дьахталларга мас тардыһыыга Саха сирин спордун маастарыгар Айталина Колодезниковаҕа уонна нэһилиэк аҕаларын түмсүүтүгэр махталларын биллэрэллэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх.